Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dulur. Ketemu lagi ya dengan channel Agung Raden Ronggo. Pada kesempatan kali ini jeblok guys kacamata nih. Pada video kali ini saya akan membuat kandang burung guys, kandang manuk. Ukuran panjang 150 cm, lebar 80 cm dan ketinggian 150 cm. Untuk besi kita pakai besi ulu ukuran ini 3x3 full. Dan untuk isiannya nanti pakai yang 2x4 full guys. Estimasi biaya kurang lebih sekitaran tadi belanja habis 500, itu masih ada sisa kawat ram. Estimasi biaya sekitar 900 sampai 1 juta lah guys. Kalau harga jual di pasaran sekitar kurang lebih 3 juta sampai 4 juta. Wow, hemat kan? Seperti apa perjalanan kita, proses perakitannya? Monggo ikuti video saya hingga selesai guys. Jangan lupa subscribe-nya. Kolek karo pensul. Kamu entek lah. Kalau dulu, bukan enggak fit. Agak mampus lah. Ora. Itulah kita kan anak ora.
Selanjutnya proses perakitan.
Hujan teman-teman, nggak bisa kerja lagi, lanjut besok lagi ya.